Mēnā he hononga ōu ki ngā iwi o Rūhia, o Hāmoa, o Airani, o Whītī, o Namibia rānei, kei te pīrangi te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua ki te kōrero ki a koe. Koinei ngā kapa whutupōro e tākaro ana ki roto o Rotorua hei te wā o te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Ā, hei tā te Kaunihera kei te kimi tāngata rātou e whai hononga ana ki aua kapa kia pai ai tā rātou whakawhanaunga atu ki aua kapa rā. Pēhea nei tō matatau ki tō whakapapa i roto i tēnei ao hurihuri? Koinei te pātai nui ki te hapori o Rotorua. We're on the hunt for people from Namibia, Russia, Ireland, Fiji and Samoa. E mōhio whānuitia ana tēnei rohe mō te whakapāho i te kanohi Māori ki ngā tūruhi katoa o te ao. Ko te pātai nāianei, mēnā he hono ā-uri o te hunga e noho ana ki Rotorua. Entertainers, um, people that want to, you know, share sort of traditional crafts or activities, would definitely like to hear from them. Inā kua puta te ihu o tēnei, mai Airini. Well, sure they were here last year so uh, I heard they felt at home so yeah, no, they'll like it again, definitely. They know the, they know the stadium and that like so yeah. I'm sure they'll be pretty used to it and it's quite like Ireland so it'll be good. Ko te tūmanako mā te tohu i ngā uri whai whakapapa ki ērā iwi, ka ngāwari ake te āhua noho i waenga i te hapori, ka kapakapa hoki te ngākau pārekareka, whakawhanaunatanga i waenga i a rātou. When I went for the Rugby World Cup interview, when I looked around the room there was more foreign people in there that were applying for jobs. As tangata whenua we should be doing that ourselves. Hoi anō i tēnei wā, kei te kakama te hoki mai o nā īmēra tautoko. Tērā ētahi kua tahitahi i te puehu mai nā waiata o ō rātou whenua. Engari kahore kore ka kitea te tū mārō o nā tikanga Māori. Oh yeah, definitely. I think, I think, um, well, number one, they'll take in the cultural feel, definitely, because there's so much of it around you with all the maraes and, um, that kind of, you know, the, those kind of things like the hangis and the concerts and stuff, definitely. Ka tau mai nā tīma o Te Ipu o te Ao ki tēnei papa tākaro i te marama o Mahuru. Inā ki te tutuki te kaupapa, ko te tūmanako ka wehe atu, me te whakaaro he tino kaha te iwi o konei ki te manaaki tangata. Tini Molyneux, Te Karere.